Central Committee ni GS, tai aboni loge loge belai kopal kaham chini 48 Koromsarani youth rokni chwng manhornani muchungmani balukjak tini chini bwskango phaisa phaikha chini YTF Central Committee ni GS borom gwnang James Debbarma sir. Omo hai kheno chini oro chini assembly ni bo tei Central Committee ni adong rok o mic khorang no je khwnai tongnai rok no tei hati o berai tongnai o panda phainai hini kha chongwi tongnai eba lama kiling kalang o berai borokno jotono chini dangsa tolao phaiwi chwng bai baksa pal khe achugwi pandao chubachu riwi naithotok masa chang khai tisa painani bagwi norokno tinini TTAADC ni manmani sal o committee ni bwkhaktwi kha bai khok bai khe koijago. Bwskango yapri rilai sinai. Chwng thachingmano tinini 42 eba 42tomo TTAADC manmani salno rwksawi chini sara Tripura rajyo o joto jaga palaijak tongo. Omo hai kheno tinini chini hakuto norokni chubamung bai, chini okra chakrani naikolmung bai, tai ani sak salai tai ani kusuni chaitokmung bai, tai joto amchaini chini Tiprasarokni mungma chaitokma hamjakma bai tinini o pandano chwng chengsawi rinani thang tongo. Swrapsa swkang chwng chini banano tisawi narwkjak. Chini narwai okra tabuk chini bwskango phai sokphaijak. Phaidi chwng chini narwairokno kaisa kaisa khe chini dangsa sakao ringrai tisanai. Ang chini bukhuk songnobo ready tongna bagwi koinai eba tiyar tongna bagwi borokno bes tai risa riwi borom rinani bagwi narwaino ang tisai pema poribo. Ang puilao koinai tinini o pandani chairman borom gwnang sir Santi Mansa sakao phaiwi achuk phainani bagwi. Mansa sakao phaiwi achuk phainani bagwi. Aboni loge loge ang koinai tinini chini oro narwai motom wngwi phaijak TWF ni Central Committee ni GS borom gwnang Gita Debbarma madam no bo ang sakao phainani bagwi kha bai khuk bai khe koijago. Aboni loge loge chini oro phai sokphaijak YTF Central Committee ni GS borom gwnang James Debbarma sir no bo haino hai ang koyo sakao phaiwi chini dangsa o achuk phainani bagwi. Aboni loge loge ang koinai chini 48 Koromsara YTF block Loge loge chini oro Tipra Motha founder member tei YTF District Committee ni in-charge ni barja manjak chini ata Paritosh Debbarma no bo ang dangsa sakao phai achuk phainani bagwi kha bai khuk bai koyo. Aboni loge loge chini District Committee ni Secretary Tipra Mothani borom gwnang Sir Sadin Debbarma no bo ang kha bai khuk bai koyo chini dangsa sakao phaiwi achuk phainani bagwi. Aboni loge loge chini District Committee TEF President Uttam Tripura sir no bo ang koyo chini dangsa sakao phaiwi achuk phainani bagwi. Aboni loge loge chini oro phai sokphaijak TWF Central Committee ni member Rekha Kolai madam no bo ang koyo chini dangsa sakao phai achuk phainani bagwi. Aboni loge loge ang koinai TEF ni Block President Motilal Reang sir no bo ang koyo chini dangsa sakao phaiwi achuk phainani bagwi. Aboni loge loge chini oro phai manjak phaijak TEF ni Central Committee ni Vice President borom gwnangjwk Nandorani Debbarma, bono bo ang sakao phaiwi chini dangsao achuk phainani bagwi kha bai khuk bai khe koijago. Omo hai kheno tabuk chini tolao bachawi phano ang kaisa kaisa bumung khornai chini sengkrakrokni bumung borokno bachawi. Phunuk sinimung rinani bagwi koinai, tai chini oro narayongwi phai sokphaijak chini Central Working Committee ni khoroksa member, chini sir SK Darlong no bo ang dangsa sakao phaina bagwi kha bai khuk bai khe koyo. Tai aboni loge loge chini warriors rokno kaisa kaisa bumung khornai, norok bo norokni bwsamung, bwsao sinimung ridi. Tinini o pandani convener borom gwnang Dobla Kishore Tripura no bo ang koinai sinimung riwi bachawi bwskango phunuknani bagwi. Tinini convener o pandani borom gwnang Dobla Kishore Tripura, tai chini oro phai sokphaijak chini Central Committee ni ex GS borom gwnang YTF ni Kripesh Debbarma, tai aboni loge loge YTF ni adong Jinet Debbarma, please, bachawi kisa sinimung ridi. Tai chini oro phai sokphaijak chini 48 Karamchara Tipra Motha Block Committee ni kaisa chakra chini borom gwnang Sumangal Debbarma sir. Tai chini Mono Solingta Constituency ADC ni chini TWF ni President borom gwnangjwk Sorobini Koloi, Sorobini Koloi madam no bo ang koinai bwskango sinimung rinani bagwi thangwi. Bukhuk Sorobini Koloi bwskango tongo. Bo aboni loge loge phai sokphaijak Demsora Kuchusora chini TWF ni President borom gwnang Bijangbati Reang madam no bo ang koinai bwchanani bagwi. Tai aboni loge loge Karamchara TWF President Juali Darlong madam no bo ang bachawi sinimung rinani bagwi koinai. Tai chini 48 Karamchara Tipra Mothani active leader Gourango Tripura, bono bo ang koinai sinimung rina bagwi. Tai TWF ni Central Committee member Mokdinge দায় পরিচয় দেওয়ার জন্য। Aboni loge loge tai TWF Central Committee member Brikkhobati Reang madam bachawi sinimung rina bagwi. Tai chini oro phai sokphaijak TSF ni Longtrai Valley ni President borom gwnang Nipeng Tripura, YTF ni President borom gwnang Mintu Tripura. Tai chini District Committee ni Secretary, party ni Donoko Mohan Tripura, tei chini party ni active leader Bokul Debbarma, tei chini YTF ni active leader sir nono bo ang koinai bachawi sinimung rina bagwi, tai chini party ni active Sengkrak Bikram Marak sir, bono bang koinai bachawi sinimung rina bagwi Bikram Marak sir. Abo loge loge last chini Nobin Reang sir no koinai sinimung rina bagwi. Chini sir Santi Bikash Tripura, risa tai bes ribai borom rinani bagwi. Aboni loge chini tinini o pandani chief guest, Honorable Ex Minister sir no bo risa tai bes rinai palke yaphakna bagwi. Aboni loge loge chini 48 Koromsa Tipra Motha Block Committee ni President Abhijit Tripura no bo haino hai risa ribai borom yapharjaknai, jotono thariya khe yaphak tongna bagwi kha bai khukjagwi koijago. Aboni loge loge chini Central Working Committee Tipra Mothani SK Darlong sir no bo haino hai risa ribai borom rijaknai. Aboni loge loge chini oro phai sokpaijak tinini narwai Gita ma'am no bo risa tai bes ribai borom rijaknai paijak. Central Committee.